قراو النص مزيان. كلمات أو بيان أسئلة الفهم، أسئلة اللغة. بيان، أول حاجة ليزي بيان لو تكست، قرا النص مزيان 2 3 فوا. كاين أسئلة كيتعاودوا، المرسل إليه، لا فورمول دابيل، هادشي خاصو يتحفظ باغ كور. بيان، دونك وي. ليسي كوليجيال السلام، ايفالواسيون نيميرو 1 سيمستر 1، امتحان الأول الدورة الأولى. نو اي برينون كلاس 3 نوت نقطة. بيان. Salé le 3 mars 2019. Salé le 3 mars 2019. Club de lecture du collège An-Nahda. Club lecture @gmail.com. Club de lecture نادي القراءة لإعدادية النهضة. Club lecture @gmail.com. هذا l'email ديالو. L'email. Après, à monsieur le directeur du collège An-Nahda Salé. à monsieur le directeur du collège An-Nahda Salé. إلى السيد مدير إعدادية النهضة مدينة سلا. Objet, demande d'autorisation, طلب إذن. Objet, invitation, دعوة. Objet, réclamation, شكوى بيا شكاية. Objet, remerciement, شكر. Bien. Monsieur le directeur, سيد المدير. Monsieur le directeur. Je vais lire le texte. Tu veux le texte? Le club de lecture organisera une compétition culturelle au sein de notre collège. Le club de lecture نادي القراءة سينظم مسابقة ثقافية au sein de notre collège. Oui, في إعداديتنا. Bien. À cette occasion, بهذه المناسبة, nous avons l'honneur de vous demander l'autorisation d'utiliser la grande salle. بهذه المناسبة, nous avons l'honneur, يشرفنا, يسعدنا. Nous vous demandons l'autorisation de. Nous avons le plaisir, nous avons la grande joie, nous avons l'honneur. هذه كتسمى la formule de politesse initiale. طلب الإذن. واش غيقولوا لي vous le tu vous politesse. C'est le verbe vous voyez. عندنا nous وعندنا vous. nous كتعود على نادي القراءة. vous كتعود على المدير. أن نطلب منكم الإذن باستعمال القاعة الكبيرة afin de بغية أن afin de pour dans le but de organiser cette manifestation لكي ينظم هذه التظاهرة هذا الحدث cet événement cette activité هذا النشاط qui aura lieu le 21 mars 2019 qui aura lieu le 21 يعني شحال من يوم من 3 ل 21 18 يوم 18 بين تاريخ الكتابة وتنظيم الحدث à 10h du matin ابتداء من 10 صباحا. L'objectif de cet événement, الهدف من هذا الحدث. L'objectif de cet événement, bien, cet événement vise à يهدف إلى vise à pour but de et d'enrichir إغناء d'enrichir les connaissances culturelles des élèves. إغناء المعارف الثقافية للتلاميذ. هذه كتسمى لا فورمول فينال خاصها تحفظ. Je vous prie أرجو شكون اللي كيتكلم هنايا؟ ممثل النادي. C'est le représentant du club. Je vous prie d'agréer أرجو منكم أن تتقبلوا سيدي المدير أسماء عبارات الاحترام. L'expression de mes salutations distinguées. Club de lecture. Club de lecture. نادي القراءة. نمشوا أسئلة الفهم. Compréhension de l'écrit. 10 points. Compréhension de l'écrit. فهم المكتوب. Le bien compréhension. 1. Complète le tableau suivant à partir de la lettre. Complète le tableau suivant à partir de la lettre. أتمم الجدول الأسفل انطلاقا من النص. Émetteur, expéditeur, destinateur, écrivain. كاتب مرسل. Destinataire مرسل إليه. Destinateur مرسل. Récepteur مستقبل. Émetteur مرسل. Lecteur قارئ. Lieu et date de rédaction de la lettre. lieu et date de rédaction de la lettre. Donc, مكان وزمان كتابة الرسالة. ماشي الحدث. Objet de la lettre. موضوع الرسالة. Remerciement, réclamation, invitation, autorisation. Quel est le type de cette lettre? Quel est le type de cette lettre? Justifie ta réponse. Quel est le type de cette lettre? Justifie ta réponse. ما هي نوعية الرسالة؟ علل جوابك. هل هي رسالة إدارية؟ هل هي رسالة شخصية؟ لماذا؟ Relève dans la lettre. استخرج من الرسالة. Relève dans la lettre.
La date de l'événement تاريخ الحدث. La date de l'événement تاريخ الحدث. Le lieu de l'événement مكان الحدث. La formule d'appel عبارة النداء ou bien l'interpellation. L'objectif de l'événement. شنو هو الهدف من هذا الحدث؟ هو إغناء المعارف الثقافية للتلاميذ. Donc lorsqu'on ne connaît pas à qui on s'adresse, ملي ما كنعرفوش المرسل إليه سميتو واش مرا ولا راجل. Oui. Quelle est la formule d'appel que nous devons utiliser? Quelle est la formule d'appel que nous devons utiliser? اش كنقول لك؟ سيدي فاصلة سيدتي. مسيو كدير فاصلة مدام، لأن ما عرفناش شكون، واش هو على شكون هو على رأس هذه المؤسسة، واش هو السيد أو السيدة، واش مدير كدير مسيو كدير فاصلة مدام. يان قالك سيدي هنا comment appelle-t-on les expressions suivantes? Comment appelle-t-on les expressions suivantes؟ هادو كيكونوا لتحت في الرسالة الشخصية. A plus إلى اللقاء. Au revoir. À bientôt. كنعوضوهم في الرسالة الإدارية. Je vous prie d'agréer monsieur le directeur l'expression de mes salutations distinguées. اش كيتسموا هادو في الرسالة الشخصية. نمشيو لي زوتر كيستيون. ضروري هاد الطابلو كيكون كومونيكاسيون كيعطيك هنا في هاد الخانة من يتكلم مع من، وضعية تواصلية، واش كيدير، شنو لاك دو لونغاج اكومبلي، واش كيشكر، واش كيدعو، واش كيطلب اذن، واش كيقبل، واش كيرفض. هنا الكلام ديال الشخصيات لي بارول بيان لي زاكت دو بارول. كومبليت لو طابلو سويفون. اتمم الجدول الاتي. سيتوياسيون دو كومونيكاسيون وضعية تواصلية. بزاف التلاميذ كيلقاو مشكل في هذا الطابلو هذا. الكلام لي بارول برونونسي، الكلام ديال الكلام المنطوق، الكلام ديالهم. Youssef invite son ami Taha à boire un jus d'orange avec lui. Youssef invite son ami Taha à boire un jus avec lui. يوسف دعا صديقه طه ليشرب معه عصيرا. غير لانفيتاسيون. هنا يقول لي تو لأن زعم عليه صاحبه. اش بان لك نشرب واحد العصير؟ اش بان لك الا مشينا؟ واش تبغي؟ واش تقبل نعرض عليك؟ راه شناهم. بيان. Tu as mon autorisation. Tu as mon autorisation. Tu peux voyager avec tes amis samedi prochain. Tu as mon autorisation. أنا قال لي tu as. أنا أقبل لديك أعطيك الإذن. يمكن لك تسافر مع صحابك السيمانة بيا السبت الجاي. شكون اللي كيتكلم مع من؟ هنا يعطي الإذن يعني accept. أعطى إذنا، قبل الإذن. Bien. Après, exercice suivant. Relève dans la lettre. استخرج من النص la formule de politesse initiale. La formule de politesse initiale عبارة الأدب في البداية. هي يسرنا، لدينا كامل الشرف، يشرفنا، كتكون في البداية. La formule de politesse finale. تقبلوا منا فائق الاحترام والتقدير. Exercice suivant. هنا قال لك عطاك واحد دي بارول تكتب قدامها واش دوموند طلب إذن، عرض على شي واحد دعاه، قبل الإذن أو بيان رفض الدعوة. رفض الدعوة. بيان. عندك هنا Ai-je le droit d'assister à la réunion? Ai-je le droit d'assister à la réunion? واش عندي الحق نحضر الاجتماع؟ واش عندي الحق يعني اش كندير هنا؟ واش أطلب إذنا، أدعو شخصا، أقبل إذنا، أرفض دعوة. J'aimerais bien mais je ne peux pas. J'aimerais bien mais je ne peux pas. بغيت نمشي معاك ولكن ما نقدرش. Oui. Je vous donne la permission. Je vous donne la permission. Vous avez mon autorisation. Vous avez ma permission. أسمح لكم، أعطيكم الإذن. Acceptes-tu de manger le dîner avec moi؟ أنا خاص واحد العلامات. فين هي؟ خاص واحد علامات استفهام لأنه سؤال. واش تقبل تاكل تعشى معايا؟ Acceptes-tu de manger le dîner avec moi؟ يعني اش كيدير؟ واش كيقبل او كيرفض؟ عفوا. Exercice 4. Donne le synonyme des mots suivants. Donne le synonyme des mots suivants. اعطي مرادفات العبارات الآتية. ماشي عبارات. lettre administrative اعطي المرادفات ديالها. lettre personnelle اعطي المرادفات ديالها. Bien. écris la phrase de لطيفة. هنا عندك حوار بين لطيفة وبين إيمان. عندنا الجواب ديال إيمان يعني خاصنا الكلام ديال لطيفة. هنا لا انت عرفت تخيل. Je te remercie. Tu sais que j'aime bien les gâteaux de la fontaine mais je suis vraiment occupé. أشكرك جيدا، تعلمين أنني أحب كعكة بها حلويات الجاتو الحلوى.
حلوه ديال لا فونتين ديال نافورا مي جو سوي فريمون اوكوبي، ولكن ما يمكنش نمشي معاك. يعني هنا عرضت على صاحبتها لطيفه، عرضت على اختها ولا صاحبتها ايمان باش تاكل معاها الحلويات الحلوى، ولكن السيده اعتذرت. دابا غنمشيو لي ريبونس. دونك هنا ديما كيكون لي لو ليو اي لا دات، لو ليو اي لا دات. سالا هو لو ليو، لا دات لو 3 مارس 2019. المرسل كلوب دو ليكتور، المرسل ديما كيكون الفوق على اليسار. لو ريسيبتور المستقبل مسيو لو ديريكتور دو كوليج. لا فورمول باردون لوبجي، هذا لوبجي، هذه لا فورمول دابيل، هذا لو كور دو لا لتر، هذه لا فورمول فينال. وفي هذا لو كور كاين واحد لا فورمول دو بوليتيس هي هذه. nous avons l'honneur de، nous avons l'honneur de كتسمى لا فورمول دو بوليتيس انيسيال في البدايه، au début، au début. Les réponses. Émetteur, club de lecture. Destinataire, monsieur le directeur du collège Al-Nahda. Nahda بالعربية، أما بالفرنسي la Renaissance. Lieu et date, Salé, le 3 mars 2019. Objet, demande d'autorisation. Demande de permission. Quel est le type de cette lettre? Justifie ta réponse. عقل على التعليم مزيان. C'est une lettre administrative. إلا كتبت هنا administrative هنا نكتب conventionnel. إلا كتبت هنا conventionnel ما يمكنش نقول c'est une lettre administrative car elle respecte la forme de la lettre administrative. كاين تكرار، غنعوض بمرادف. C'est une lettre administrative، هي رسالة إدارية لأنها تحترم بنية أو شكل الرسالة الإدارية. C'est une lettre officielle car elle respecte le schéma de la lettre conventionnelle. C'est une lettre conventionnelle car elle respecte la forme de la lettre formelle. C'est une lettre formelle car elle respecte le schéma de la lettre administrative. Bien. Après. عطاك هنا قال لك جبد المرسل، جبد formule. Oui. La date de l'événement. Le 21 mars 2019. Le 21 mars 2019. Le lieu de l'événement dans la grande salle. La grande salle. Formule d'appel. Monsieur le directeur. Monsieur le directeur. L'objectif de l'événement. شنو الهدف من هذه المسابقة الثقافية؟ enrichir إغناء المعارف الثقافية للمتعلمين. enrichir les connaissances culturelles des élèves. Il y a des apprenants. متعلم. Bien. Question suivante. قلت لك الا ما كنعرفوش هويه المرسل اليه، واش هو رجل ولا امراه، مدير او مديره، اش كنكتبوا؟ مسيو عارضه، بيان، مدام فيرغول، سيدي سيداتي. بيان. قال لك اش كنسموا هاد العبارات في الرساله الشخصيه؟ كيتسموا لي فورمول دو كونجي. ملي كنبغي نودع شي واحد كنقول ليه باي باي، او ريفوار، كنكتب ليه الى اللقاء، ا بيانتو، ا بلوس، او ريفوار، ا لا بروشين فوا، بيزو، قبولاتي. donc bien, ça s'appelle formule de congé. Situation de communication, acte de parole. Youssef invite son ami Taha à boire un jus avec lui. Tu veux boire un jus d'avocat avec moi? Tu veux boire un jus d'avocat avec moi? Je vais te تشرب الكاس ديال العصير معايا. Ou bien, est-ce que tu veux? Veux-tu? Tu acceptes de? Ça te fait plaisir de? Ça te dit de? Et si on buvait un... تعرض عليه. donc هنا أب يقبل الإذن، يعطي الإذن لابنه لكي يسافر مع أصدقائه. Un père autorise à son fils de voyager avec ses copains, bien ses amis. Formule de politesse initiale. Nous avons l'honneur de. يشرفنا. Nous avons le grand plaisir de. Formule finale. Je vous prie. حتى distinguer. ديك الفقرة الأخيرة. Donc je vous prie حتى distinguer. Après, exercice suivant. Ai-je le droit d'assister à la réunion? Ai-je le droit? Est-ce que j'ai le droit? Est-ce que j'ai la permission? واش عندي الحق؟ واش يمكن لي؟ واش عندي الإذن؟ هنا demander une permission. هذا كيطلب الإذن باش يحضر واحد الاجتماع. Demander une permission, bien. Demander une autorisation. J'aimerais bien, mais je ne peux pas. أود باغي نمشي معاك، ما كرهتش ولكن ما يمكنش ليا. هنا يرفض دعوة أو يتردد. hésiter. Refuse une invitation. Je vous donne la permission. Je vous donne la permission. أعطيكم الإذن. Donc accepter une autorisation. مثلا هنا هذا جواب ديال المدير. شكون اللي غيتكلم؟ عطيني مثال. مش غيقولوا Monsieur, vous nous donnez la permission d'utiliser la salle?
Vous nous donnez la permission de... Est-ce qu'on peut utiliser la salle? Est-ce que nous avons le droit d'utiliser la salle? Oui, vous avez le droit, vous avez l'autorisation. Acceptes-tu de manger le dîner avec moi? Accent chapeau. On fait une invitation, on convie quelqu'un. La lettre administrative, la lettre officielle, la lettre formelle, la lettre conventionnelle. Ce sont des synonymes. C'est la même chose. C'est la même chose. Lettre personnelle, شخصي يمكن تكون صداقة ودية bien عائلية. Donc, lettre personnelle, bien c'est une lettre amicale, bien c'est une lettre familiale. ملي كنصيفط رسالة لصاحبي كتسمى une lettre amicale, bien lettre personnelle amicale. كنصيفط رسالة لبايا لمي اختي شي واحد من العائلة lettre familiale, bien lettre personnelle familiale. هنا لطيفة اش غتقول؟ واش بغيتي تاكلي الحلوى ديال لافونتين؟ اش بان لك نمشيو ناكلوا الحلوى؟ ادعوك الى ça te fait plaisir de manger les gâteaux de la fontaine? Ça te fait plaisir de manger les gâteaux de la fontaine? هل يسرك ان تاكلي معي كذا وكذا؟ Est-ce que tu veux manger les gâteaux de la fontaine? Les gâteaux de la fontaine, ça te dit? Ça te fait plaisir? Oui. Non, je te remercie. Tu sais bien que j'aime bien les gâteaux mais je ne peux pas. الى هنا كنتهي الفيديو. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.